Kuhlwile mthwakazi omuhle, silamukela njalo kwesinye isiqephu sethu sezindaba kumsakazo we-Citizens Movement Radio. Namhla kungoLwesibili zilishumi lane kuMabasa ngomnyaka ka-2025. Indaba lizethulelwa nguKhethiwe Tshuma. Indaba zethu ezihamba phambili namhlanje. Ugatsha lwezempilakahle ludinga usizo oluphuthumayo, kutsho isiphathamandla sebandla eliphikisayo. Sokube lokumemezela ukuba kube lohulumende ozabe bambile njengoba ilizwe liphakathi kobunzima. Ingxabano phakathi kwebandla le-CCC liyaqhubekela phambili ngemva kweminyaka emibili umongameli uChamisa etshiyile. Ake sikhangele indaba zethu ngokugcweleyo. Ugatsha lwezempilakahle elizweni ludinga usizo oluphuthumayo ukuze lisindise imiphefumulo yabantu. Lokhu kuye kwatshiwo isiphathamandla sebandla eliphikisayo uSam Gondongwe othe izibhedlela kazilalutho njalo kazilamithi edingakalayo. UGondongwe ukutsho lokhu ngemva kokuba kuvele umbukiso otshengisa lo osedlule emhlabeni obengumhlabeleli uTatenda Pinjisi lo owedlule ngemva kokungena engozini yemota lapho abonakale ekhalela amaphilisi okuqeda ubuhlungu. Ake sizweni uGondongwe ekhuluma. Citizens, hope I find you well. The power retention by ED Mnangagwa, by Emerson and his cabal, and the corruption that is bedeviling this nation has greatly affected the country's health sector, which is now in intensive care unit and requires urgent attention to save lives. The hospitals are empty with no basic medicine, even paracetamol. This is how it becomes when the officials, when the head of state is engraved in power retention and to save those cronies that are around him, that he uses for corruption. It's very touching and it's very disheartening to see our young talents perishing in roads that are not even made well, like the death of Tatenda Pinjisi, the death of Mapanzure, and a lot that I cannot even mention here because of our poor roads network. And this is also aided by the poor infrastructure. The hospitals are dilapidated. We don't have beds. People are sleeping on the floor. There's not even paracetamol, not even painkiller. These hospitals have got nothing, and the ED still calls himself the president of Zimbabwe. If I was him, I could have stepped aside to let people that have got a heart for people take over and make sure the people survive. We cannot talk of development when we let our own people die because of lack of medication, because of lack of good roads, because of, look at Mbare there. You talk of Tsikidzi in this era, and you still talk of Tsikidzi. This shows that we have gone back to the era of Vanambuya Nehanda. Not in this era you speak of Tsikidzi in Zimbabwe. This is just out of this world. Please, we need new leaders to take this nation to another level. Sokube lokumemezela okuvela ebantwini ukuba kube logatsha ozabe lubambile kuhulumende i-National Transitional Authority kusalungisiswa inxushunxushu ebhekane lelizwe kukhangelwe kwezomkhonomi lezepolitiki. Omunye walabo abakhulu kwezokuthengiselana u-Obert Masaraure uthi ukhetho ngaphansi kwale ngcindezi ekhona elizweni aluzi kuletha utshintsho olufunwa ngabantu. Kulesidingeko sokuba kube logatsha oluzakubamba kusalungisiswa lezo zinto kuqala. Ake sizweni uMasaraure ekhuluma. The two military coups of 2008 and 2017 have chained Zimbabwe to the brutal reality of a militarized, corrupt, and utterly incompetent dictatorship. They stole our future and now they mock us with their lies. The very notion of completing our liberation, of achieving the promise our forefathers bled for, hangs by a thread they are gleefully cutting. For 45 years of ZANU-PF's reign of terror, a testament of their utter and absolute inability to deliver anything but ruin. They've transformed our nation into a neo-colonial playground where a tiny parasitic elite feasts while the rest of us starve. Their so-called elections are nothing but a grotesque charade, a ritual designed to legitimize their theft and perpetuate their stranglehold on power. It's a cruel joke played on a nation desperate for change. Zimbabwe is on its knees. We demand a transitional authority, a surgical intervention to excise the military cancer from our governance. We demand economic and political reforms, a complete overhaul of the rotten system to create conditions for free and fair elections, a concept these tyrants have long forgotten. We must reject with absolute and unwavering defiance an attempt to hold elections before these fundamental reforms are implemented. The transitional authority will not materialize, though, through polite requests or whispered prayers. It is only going to becoming a reality when every Zimbabwean from every corner of this ravaged land rises as one and demands it. We will not be silenced, we will not be ignored, we will reclaim our nation. Inxushunxushu kanye lengxabano ekhona ebandleni le-Citizens Coalition for Change iqhubekela phambili yiloba sekule minyaka emibili ngemva kokutshiya kukamongameli uChamisa, lapho watshiya ngoba kwasekuxamukele khona ibandla leZANU-PF. Inkantolo ephakemeyo izolo iye yathi ukususwa kukaSengezo Tshabangu esikhundleni sakhe sokuba ngunobhala jikelele kakukho emthethweni. Inkantolo ithi labo ababekhethwe ngomnyaka ka-2019 kuCongress isikhathi sabo sasesadlula. Lo wayemela iSeke edale lephalamende, umhlonitshwa uWillard Madzimbamuto, kanti engomunye walabo abakhitshwa nguSengezo Tshabangu, uthi kakusela kuhlonipha emaseleni, kanti njalo uTshabangu sehlamukele labo bantu abayibo ababemfakile. Ake simzweni ekhuluma. Thank you very much. Now, when you consider after the 23rd of August 2023 elections, we witnessed a very disturbing scenario where one individual by the name Sengezo Tshabangu assumed in court the role of the interim secretary general of the Citizens Coalition for Change. He then went on to effect recalls, which were duly acknowledged and effected upon. Efforts to challenge those recalls were fruitless, even in courts of law. It came as a shock, as a surprise, specifically to some of us who were working under the Triple C towards the 2023 election, who campaigned as candidates. In all the work that we undertook or that we did, we never at any point in time encountered this interim secretary general, nor did we receive guidance, nor instruction, nor was there any form of a political connection between us who were working and him. But nonetheless, what became even more disturbing is President Chamisa resigned from the Citizens Coalition for Change, citing infiltration and hijacking of the citizens movement. But more painfully so, we then witnessed that some of the colleagues we had worked with under the Triple C, or rather whom we had been in the democratic trenches for such a long time, embraced this character by the name Citizens Sengezo Tshabangu. And to make matters worse, they even publicly made it clear that he had assumed that role in terms of strategic ambiguity. We then saw the rise of Professor Welshman Ncube assuming the presidency of the Citizens Coalition for Change. So fast forward now, there were squabbles wherein the Professor Welshman Ncube led party then attempted, or rather disciplined, expelled Sengezo Tshabangu. It is the decision that Sengezo Tshabangu has then taken to the High Court, which has then culminated in the judgment released by the High Court. Now, what the High Court has simply said is that, number one, Professor Welshman Ncube had no authority to depose on behalf of the Citizens Coalition for Change. In other words, even the resolution that had been furnished before the court was fatally defective. And as such, there was no opposition to the relief that was being sought by Sengezo Tshabangu. The court then granted the relief that was being sought by Sengezo Tshabangu to the effect that the terms of office of those who had attempted to expel him or to discipline him had ceased to exist or had expired in sometime in 2024, because they were based on the narrative that they had built, that the Triple C was a continuation of the structures of 2019. So you calculate your 5-year period from 2019, it ends to 2024. Now, what does this mean? In a summary, it simply shows that the High Court has confirmed the narrative that some of our colleagues pushed, that Triple C was an extension of the 2019 Congress and structures. We disputed that, we challenged that, we were not in agreement with that, but the High Court has simply confirmed their own narrative. So they have made their bed and they must sleep on that particular bed. Now, it further vindicates the wisdom of President Advocate Nelson Chamisa in leaving Triple C, because the reasons that President Chamisa advised the nation on in January 2024 when he resigned from Triple C really are now being confirmed years later, to the effect that this project had been hijacked. So it's just a dog's breakfast. There is no honor amongst thieves. So be it. Kuselamalanga 3 nje kuphela ukuba ilizwe ligubhe iminyaka engama-45 selokhu kwatholwa uzibuse kuvela kulizwe laseBrithani. Izakhamizi zaseMwenezi esabelweni seMasvingo zithi akulanto ezingayithakazelela ngozibuse ngemva kokuthola incindezi ebuhlungu ngaphansi kombuso ka-Emmerson Mnangagwa. Esinye isiphathamandla sebandla eliphikisayo esabelweni lesi, uThinei Maphepha, uthi impilo yezakhamizi makhaza ibuhlungu kakhulu, kanti njalo ukuswelakala kwemisebenzi kanye lokuhlukunyezwa kwamalungelo abantu ngenxa kahulumende webandla leZANU PF kuhamba phambili. Ake simzweni uMaphepha ekhuluma. For us as villagers in Mwenezi, there is merely nothing to show which shows that we are attaining 45 years of independence as a country in 3 days' time. There is nothing to celebrate, as life has become worse under Emmerson Mnangagwa's government. Lives of ordinary citizens have become miserable due to economic collapse and human rights abuses by successive ZANU-PF governments. The economy is at its lowest here in Mwenezi, where hospitals turn back waiting mothers for not bringing with them 2,000 rands or US dollar 100 for emergencies. There are no drugs for patients in our national hospital and also our clinics. Most schools lack basic classrooms and furniture. Roads are bad to unimaginable levels. Safe drinking water is accessed in 8-kilometer distances. On the human rights side, people live in fear of their own government here in Mwenezi. I personally am an example and a victim of human rights abuses by government. Being incarcerated for belonging to an opposition formation is the highest level of human rights abuse. In Ward 7, we also have Felix Mashavele, a victim of abduction by non-ZANU-PF MP and his members. Celebrating 45 years of independence to us is an insult, to say the least, since it translates to a country which changes oppressors from white Rhodesians to black successive Zimbabwean oppressors in the name of an independent government. Lo owayemela iBinga North edale lephalamende, umhlonitshwa uPrince Dubeko Sibanda, usekhuthaze umphakathi ukuba ungasondeleli ekugujweni kwelanga lokuzibusa oza kubanjwa eGokwe ngempelaviki. Umhlonitshwa uSibanda uthi asikho isizathu sokuthi labo bantu abahluphekayo bahambe emcimbini lapho abantu abatshontshayo elizweni besiyabukisa ngenotho yabo abayitshontsha elizweni. Uye wathi iziphathamandla zebandla leZANU PF ziqakathekisa ukuthenga izimota zikanokusho, kuthi labo abantu abahluphekayo baqhubeke behlupheka besehluleka lokufaka ukudla ematafuleni. Siye saxhumana lezakhamizi lapho abasinikeze imbono yabo ngokugujwa kosuku lokuthola uzibuse elizweni laseZimbabwe kanye lalokho okumele kwenzakale ukuze ilizwe libe ngokukhululekileyo ngempela. Ake sizweni. Hello citizens, Tony Shava here. I'm speaking 2 days before the day of independence in Zimbabwe, and it's so sad. That for the past 45 years we've been celebrating this day, yet we haven't actually realized the real independence, the real freedom that we deserve as Zimbabweans, the very freedom that our gallant fighters fought for and blood was spilled fighting for that independence, fighting for that freedom. But now, as we speak, we have a government that is an enemy of its own people. We have a government that abuses its own people. We have a government that arrests and persecutes every voice that speaks against them. Yet, when we went to fight for independence, these are the freedoms, these are the rights that we were fighting for. But we see that they are playing according to Smith's playbook. They are bringing these laws, these repressive laws that Smith used during his time, and they're using the same laws to suppress and try to shut up the dissenting voices or the opposing voices. So we don't have the freedom that we really fought for, because we thought when we went to war, we were going to bring health to the people, we were going to bring education to the people, we were going to bring the soil to the people, we were going to bring a good life to the people. If you see the young people who were interviewed during the days of the liberation struggle, all of them, they were anticipating for a better Zimbabwe. I don't think they thought we would find ourselves in this situation where we are in today. So it's very sad. This Independence Day, it has lost its value. There is no independence in independence. It's just a name that has been given to a particular day, but otherwise we do not experience the independence that we purport to have. How can we say we are independent when those 95 guys were protesting for their own freedom to express their displeasure, they are in jail? Blessed Mhlanga, simply for practicing his job, he has been incarcerated. Job Sikhala was there for 2 years, only to be found not guilty. Jacob Ngarivhume, you name them, so many of them, they've been arrested, they've been prosecuted. Many people have been abducted, some have been killed, some have been injected with unknown substances. They've done so many things. How can we say we are independent? How can we really say we have the independence, we have the liberation? I'm sure the gallant fighters who died during the liberation struggle, they are turning in their graves, realizing that they died for nothing. Because what they died for is not what is being done. It's totally the opposite. It's now the whole country, all the riches of the country, they're benefiting one family and a few of his friends, and everyone else is crying. Look at the roads, look at the clinics, the hospitals, look at the judiciary system. Everything is on their favor and it's for them. This is animal farm at play in Zimbabwe. It's so sad. This is not independence. Cry, my beloved Zimbabwe, cry. This is not freedom. This is not independence. There is no independence like this. Maswera sei vana veZimbabwe kumativi mana ese enyika kwamungadai muri, kwese kumaruzevha kwese uko, makadii henyu pano paCitizens Movement Radio? Nhasi tichakurukura pamusoro peindependence, zvinomboreva kuti independence chii, chinonzi independence. Independence zvinongoreva izvo kuzvitonga kuzere kwevana veZimbabwe. Kuzvitonga kuzere zvinongoreva izvo kunge muchiwana kodzero dzenyu sevana venyika, sevana veZimbabwe, muchiwana kodzero dzenyu, muchipuhwawo marights enyu sevana veZimbabwe, muchipuhwawo service deliverance zvakafanana nemagetsi, maroads achigadzirwa, mvura dzichiwanika pachena, vana vachienda kuchikoro pachena. Zvese izvo zvinoreva kuti independence, tiri kuzvitonga kuzere. Asi zuva iri handione vana veZimbabwe tichikwanisa kuricelebrata uye tichirigamuchira nemaoko maviri, nemhaka yekuti hatichazviona zvese zvandataura izvi zvatinofanira kunge tichiwana sevana vemuZimbabwe. Saka independence harichave zuva rokuti tingati vana veZimbabwe kana kuti macitizens emuZimbabwe tingaricelebrata. Izuva raakucelebratwa nevanhu vari kuba economy yeZimbabwe, novanhu vari kuuraya nyika, economy yedu yenyika yeZimbabwe, vakaita sana Wicknell Chivayo, vana Tagwirei, vana mhuri yekwaMnangagwa. Ndo vanhu vari kucelebrata zuva iroro, nokuti vari kuzviti ivo takaenda kuhondo, takarwira nyika ino, saka ndisu taakucelebrata, but not kuva mwana wemuZimbabwe. Mwana wevhu hapana chaari kucelebrata, nokuti ukada kutarisa kuti panguva yevarungu zvanga zvakatonaka. Panguva yevarungu, kutarisa tikada kucompare nezvatiri kuona iko zvino, varungu panguva dzakadai dzemaholidays emaindependence, vabereki vedu vaitopuhwa magorosari kudziendai munodya nevana. Endai munodya nevana kumazororo, vachitouya kumamisha uku vakabata mapaper bag, machikafu chavanenge vapuwa nevarungu, vachinzi endai munofara nehama dzenyu. Asi zvese izvi hakuchisina pakatanga kutonga mwana wemunhu mutema. Saka nyika ino hatikwanise kuti tingaserebreta zuva reindependence sokunge zuva rokuti tingati izuva ratakawana kuzvitonga. Hatikwanise, nekuti iko zvinezvi kudzvanyirwa kwatiri kuitwa munyika medu, hatibvumidzwe mademonstration, ndo patingati he tiri kuzvitonga kuzvere. Hatina mvura yatiri kuwana, ndo patingati he tiri kunoserebrata independence. Hatiwana magetsi, ndo tingati he tiri kuzvitonga kuzere. Vana havasi kuenda kuchikoro pachena, tingati he tiri kuzvitonga kuzere. Nyika iri mumaoko evanhu vashoma, nyika iri mumaoko embavha. Saka we are not joining even ZANU PF to celebrate this day for independence. It's better vana veZimbabwe tite stay away kubva pazuva reindependence iroro. Ngatibvei, vanocelebrata vega. Even makada kuzvitarisa kuti vanhu vari kucelebrata birthday, I mean, independence iyoyo, vanhu vanotorwa kunana Gwanda, kunana Mutoko, kwese kunana Muzarabani, kunana Uzumba Maramba Pfungwe, ndo kunotorwa vanhu ivavo, marombe asingazivi kuti economy iri kubva kupi, iri kuenda kupi. Asi vamwe vese vari muHarare havana, havatombocelebrata zuva iroro, nekuti vanoziva kuti upenyu hwatiri kurarama, tiri kurarama upenyu hwakaoma kudarika panguva yataitongwa naSmith. Smith anga akanaka, anga ari right chaizvo. We salute Smith, not kutongwa nembavha dzatiri kutongwa nadzo idzi. Thank you very much. God bless you. Maswera sei? Maswera sei? Independence muZimbabwe ka hakuchisina chinhu chinonzi independence. Muri kuona vanhu, independence yakatopedzera kupembererwa kufunga kuma 1995, andika nyika ichiri yakanaka, zvinhu zvakanaka. Maybe izvo zvinhu zvatoshata zvekutoshatisisa, zvekutoti haa, chekupembera hapana. Ngona vanhu vangatopembera independence pamwe ndo vanhu vari muZANU PF. That's why muchiona kuti pazuva reindependence yacho ka, zvinhu zvese zvinoiswa muZANU PF, mafactions ese anoiswa muZANU PF, kuiswa kwana Munangagwa kuyeku, vachiita zvinhu zvavo, vachipembera vega, vachidya, vachiguta. Izvo isusu povho ka tiri kungotambura kutodarika nguva yaSmith yacho. Saka independence yacho iri papo pacho. Alright, mungati hanzi topembera independence munyika maelections hapana, election free and fair mukuwa. Saka chatakarwira chacho chii kana munyika muchitadza kuitwa maelection ari free and fair, munyika musingadiwe opposition, vari kuuraya opposition mukuwa? Mukaita opposition iri very powerful, vanotsvaga all means kuparadza, kumakoti, mapurisa, zvese. Saka hapana independence apa, hapana independence. Zvakutoda kuti vanhu veZimbabwe katitodzokere futi musango, totanga kurwisa futi utongi hwacho ivo vanhu ivava varipo avo veZANU PF vacho, tovabvisa, then maybe pamwe tozopemberera independence. Apa havatomborina zveindependence, kuti hanzi kune independence ichi, hakuna. Dai zuva racho zvangosiyiwa zvakadaro, zvangangovharwa, kungonzi hapaisina independence. Independence ndeyavo chete ivo iko kuZANU PF ikoko, kwete kuvanhu vemuZimbabwe. Vanhu vemuZimbabwe vari kutamburawo ma kutambura kutodarika panguva yaIan Smith wacho ainzi ari kudzvanyirira nyika muona. Saka hapachisina zvekuti hanzi kune independence muZimbabwe, hakuna. Musanyeperwe kana kunyeperwa, musatombonyeperwa. Isusu tiri muno muZimbabwe tiri kutozviona, hakuna kana. Vanhu vari kuchema nenhamo. Saka chinodikana munyika ino yeZimbabwe, vanhu ngavatosimuke vaite unrest, vatoita protest, kutoita unrest kuti vabvise, tibvise hurumende iyoyi yeZANU PF iyo. Then kana yabva ka, ndopatozotopembera kuti muZimbabwe mune independence, pozotsvaga rimwe zuva rekuisa independence, kwete iri. Hapaisina, zvakatovharana, hapaisina. Tine mufaro mukuru chose kusangana neveCitizen Movement Radio, vachinzwawo mashoko kubva kwatiri. Tichitaura nevagari nevana veZimbabwe, havana mufaro munyika munomu nekuti tingacelebrata day reindependence. Hakuna, hatina independence muno munyika, hatina independence day. Rinongova day riri pakalenda chete, asi kwete kuti vana veZimbabwe vane mufaro. Senyika yeZimbabwe hatina mufaro zvachose nekuda kwechimiro chiri mukati menyika. Nyika yatorwa nevapanduki. veZanu PF. Saka chatinotofanirwa kutoita ndechekuti tibatane, tiise musoro pamwe chete, vana veZimbabwe, tibvise vadzvanyiriri ava veZanu PF, Mnangagwa neZanu PF yake, nekuti hatina zuva rekuti tingaserebrata kuti haa, tazova neindependence kana tisati takwanisa kunge tichiita izvozvo. Ndo zvatinofanirwa kutoti tiite izvozvo. Tarisai kuti zvinhu zvaita manyamamire nerongo munyika, vanhu vari kufa muzvipatara muchishayiwa kana pain easy chairo chairo. Zvese zvinhu hazvina kumbomira zvakanaka munyika. Saka chatinotokumbirisa kuvana veZimbabwe, ngatibatanei, tibvise utongo hweZanu PF, ndokuti tigova rezuva retichaserebrata rinonzi independence. Ndatenda. Kudaba oludabukisayo, umsakazo we-Citizens Movement Radio umemezela ukudlula emhlabeni kukalo benguchaplain, umfundisi uGesius Chirotsa, obezinikele kakhulu ekusebenzeleni inkosi njalo ethungamela abantu. Umfundisi uChirotsa wazalwa mhla zingama-20 kuMabasa ngomnyaka ka-1959, kanti wedlule emhlabeni namhlanje emadabukakusa. Umfundisi ubenguye okhangele kwezenkolo ebandleni lezakhamizi. Ake sithole imininingwana mayelana ngalokhu okuvelileyo komunye wethu, General Tongai Kwanda. Tichiti kumhuri inotevera President Nelson Chamisa, tawirwa negore dema mangwanani ezuva ranhasi kuma3 am. Chaplain wedu, Reverend Cassius Chirodzo, vatisiya mangwanani, vaenda kunova nashe. Vakarwara kwechinguva chakati o, vakaadmitwa muRusape General Hospital, vakatransfeiwa kuMutare General Hospital, kwavanga vane nguva yakati rebei vari muchipatara for more than 3 weeks. Mumazuva 2, 3 havazoonekwa nachiremba. Chiremba akanga atizivisa kuti vakufanira kudamburwa gumbo, saka vaifanira kudamburwa gumbo nhasi mangwanani ezuva ranhasi, musi wa15. Zvinhu zvese takanga taronga, tatenga zvaidikanwa pahospital, sezvo muchiziva kuti zvipatara zvedu hazvina mishonga, hazvina zvazviinazvo. Takanga tatenga nezuro musi wa14. Saka ini nemhuri yeChaplains for Citizens inotevera President Nelson Chamisa nemacitizens ose tinoti tarasikirwa negamba redu rataimira naro muhondo yeshanduko. Ndinoti kwamuri, Reverend Chaplain Chirodzo, zororai murugare. Rufu nepurogiramu yese, vachachengetwa kwaRusape. Ndichakuzivisai kuti zvichange zvichifamba sei, asi mutumbi uri kutakurwa nhasi uchibva kwaMutare uchienda kwaRusape. Ndichakuzivisai nekufamba kwenguva kuti zvichava sei. Venyu, Chaplain General Tongai Kwanda. Kulabantu abedlula inkulungwane abephulelwa amalungelo abo iziphathamandla zomthetho ngemva kokuphatheka embhikishweni eyenziwa kunyanga ephelileyo le yayibizwe ngumthungameli walabo ababelwela inkululeko, uBlessed Geza. Lokhu kuye kwavezwa inhlanganiso elwela amalungelo abantu, iZimbabwe Peace Project, iZPP. Kulabantu abangama-82 abalokhe bevalelwe ngenxa yokuphatheka embhikishweni leyi, njalo bavalelwe ejele, kanti njalo bancitshiwe lesibambiso. Namhla kufikisa insuku ezingama-50 selokhu wavalelwa unozindaba uBlessed Mhlanga ngemva kokugaxwa ngamacala okuba wedlulise umlayezo ohlose ukuphehla udlame emphakathini ngemva kwenkulumiswano yakhe lalowo wathungamela ababelwela inkululeko, uBlessed Geza. Isiphathamandla sebandla eliphikisayo, uStephen Sarkozy Chuma, uthi kuyadanisa ukuba ngemva kweminyaka engama-45 ilizwe lathola uzibuse, sisaselabo onozindaba lokhe bebotshelwa ukwenza umsebenzi wabo. Ake simzweni uChuma ekhuluma. Yes, it is very disheartening and saddening that 45 years after the country attained independence, we still have cases of journalists being arrested for doing their work. Yes, the case of Blessed Mhlanga is a curious one, given that Blessed Mhlanga was arrested for simply granting an interview to war veteran Comrade Blessed Gesa, who was sharing his views about Emerson Mnangagwa. This is not the Zimbabwe that we all want. This is not the Zimbabwe that our forebears went to war to sacrifice their sweat and blood for. We know that the liberation agenda was about freedom, but in this case, Emerson Mnangagwa is proved to be worse than Ian Smith. In this age and era, we expect the regime to respect fundamental rights of journalists, to respect fundamental rights of citizens in line with the Constitution of Zimbabwe, which guarantees freedom of expression, which guarantees freedom of the media. Isiphathamandla sebandla eliphikisayo esabelweni seMatabeleland South umhlonitshwa uBekezela Maplanka izolo uye wanikela ngamabhuku okufunda esibhedlela seBulawayo United Hospitals Nursing School. Lokhu kunikela kuza ngemva kokuba ehambise amanye amabhuku njalo esibhedlela saseMpilo. Umhlonitshwa uMaplanka uthi loba esenza isenzo esihle kangaka, zikhona iziphathamandla zebandla elibusayo ezivimbayo ukuba anganikeli ngalawa mabhuku. Uthi iziphathamandla zikhangelela phansi usizo oludingakalayo kwezempilakahle. Inhlanganiso yeSADC isiphikise imbiko ekhitshwe yilabo abaziwa nge-M23 eyokuba basebenzelana ndawonye kanye lamabutho elizwe lase-DRC. ISADC ithi izinikele ekugcineni ukuthula esabelweni kanti njalo insolo ezinje ezilethwa i-M23 ziyakhohlisa. Bathi belokhe bezinikele esivumelwaneni esabakhona phakathi kwenhlanganiso yeSADC le-M23 ngobukhokheli babo. Imidlalo ye-UEFA Champions League iyaqhubeka njalo kusihlwa lapho i-Aston Villa ekhangelelwe ukuba ibise njalo isidima sayo ngemva kokudliwa yi-PSG iza kudlala le-PSG eVilla Park yadliwa 3-1 emdlalweni wabo wakuqala kuviki ephelileyo. IBarcelona yona iza kudlala leBorussia Dortmund. IBarcelona yanqoba kumviki ephelileyo zidlalela eSpain. Ukuziphetha lezi ndaba kumsakazo we-Citizens Movement Radio nanzi ebezigijima phambili. Ugatsha lwezempilakahle elizweni ludinga usizo oluphuthumayo. Sekube lokumemezela ukuba kube logatsha oluzabe lubambile uhulumende kusalungiswa inxushunxushu elizweni. Ingxabano phakathi kwebandla le-CCC iqhubekela phambili iloba sokuleminyaka emibili umongameli uChamisa washiya. Siziphetha lapha lezi indaba.